Тыа хаһаайыстыбатыгар бу бэйэм ыытар политикабар хаста да элбэхтик этэн турабын уонна билигин да ону тутуһабын. Биһиги ыалбыт сорукпут диэн бу оҥорон таһаарар продукциябыт элбиэхтээх. Саха сирин олохтоохторо дэлэйдик бу тыабыт хаһаайыстыбата оҥорбут продукциятын атыылаһар кыахтаныахтаахтар. Продукциябыт элбиэн наада. Уонна биир сүрүн сыалым-соругум диэн бу тыа хаһаайыстыбатыгар барар республика бюджетыттан, улуустар бюджеттарыттан барар харчы хайаан даҕаны бастакы уочарат үлэлиир дьоҥҥо, тыа сиригэр үлэлии сылдьар дьоҥҥо тиийиэхтээх диэн. Ол сыалбытын биһиги тутуһаммыт үлэлии сылдьабыт уонна бу бүгүҥҥү бу кормопроизводство программата как раз оннун аллааҕыттан отун дьон-сэргэ уже үөрдэ, көттө диэххэ сөп, элбэх улууска сылдьан бу быйыл даҕаны буоллун, былырыын да буоллун элбэх улууска уже техниканы дьоннор ыланнар, быйыл былырыын үлэлээннэр итиилэрэ үчүгэй. Ол иһин бу кэлэр да сылларга Таатта улууһун үлэһит дьоно бу техниканы сөпкө туһанаҥҥыт, тыа хаһаайыстыбата продукциятын аҕыйаппаккаҕыт, өссө элбэтиэххит диэн олох баҕа санаалаахпын. Уонна оттон түбүкпэр этиэхпин баран бу хайыммыт куйаас соҕус этэ буолуон бу билигин били илин эҥээр оһол күүппүт ардахтара кэлэн эрэллэр быһыылаах. Ол иһин бу күннэр үчүгэйдик ардахтаан хайыммыт быйаҥнаах буоллун, сүөһүбүт сылгыбыт аҕыйаабатын, элбии элбии турдун уонна туох баар үлэҕитигэр улахан ситиини баарабын көҥүллээн. 2 сылтан баана хаастыбана дьарыгырабын. 160 гектар ыы бааналаахпын пока данное время 75 ганыһабын. Сенаж буолар. Онно бу кормопроизводство программатынан чэпчэтиилээх, субсидиялаах трактор ыллыбыт. Бу үчүгэй баҕайы, олор үөрдүбүт-көттүбүт. Үлэһит дьоннор техник боппуруоһа биһиэхэ оттон былыргы трактордар буолан наһаа ыарахан, онон бу көмө биһиэхэ саамай туһалаах көмө буолла дии саныыбын. Ааны хаайыттан 2 6 ылтан тэриллэн үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ биһи нэһилиэк үс трактор ыллыбыт. Онон эмиэ үөрэн-көтөн астынан турабыт. Онтон хаҥа техника гыдьы оҥорон таһаарыыта инникилээх. Онно өстө бу түгэнинэн туһанан биһи Ил Дархаммытыгар, улууспут баһылыгар, ЖЗК-быт начальнигар, онно чуолаан ЖЗК специалиһигэр Евгенияҕа улахан махталбытын тиэрдэбит.